Assalamualaikum teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, Aye ketemu ondel-ondel cantik bener, dia pakai behel. Katanya juga ngefans banget sama Jamile. Ha, Aye jadi seneng nih, jadi enak nih. Nah, pada penasaran kan? Yuk nih cus, langsung lihat aja videonya ya teman-teman. Woi, woi, sini sini, lagi Jamile sini. Hah? Jamile? Halo Jamile. Iya, halo, Po. Pada girang bener ketemu Aye. Iya, alhamdulillah, Po. Emang pada kenal sama Aye? Kenal dong. Jamile kan yang ada di YouTube itu Ah, ya. iya, yang benar, suka benar. Ngibing nyariin ondel-ondel. Iya. Ya ampun, akhirnya ya ketemu, Po. Tiap Oh. hari aja ngibing berharap ketemu Empo ini temennya. Oh, alhamdulillah. Ya Iya ampun, dah. kagak sia-sia, Po. Tiap ngibing aja kudu ke salon dulu, kerjakan dulu. Nih rambut kerimbet sampai gondrong begini, Po. Ih, cakep Nah, dah. terus nih gigi aja behelin, Po, berharap Oh, masa ketemu. iya? Lah bener, Po, masih iya bohong tuh. Giginya behelan, no? Iya dong, ayo udah cantik bener, Pak. Iya, cantik cantik. Pengen masuk YouTube-nya Empo ini. Oh, niat bener ya. Iya, lepas. Ya udah cus, langsung ntar nih abis nih Aye upload dah. Iya bener ya, Po, ya. Iya. Bener nih, Iya, jangan coba bohong. sini, sini dulu. Ayo lihat dulu behelnya. Iya, cakep bener ya. Mantes lah nyengir mulu. Lah iya, Po, emang semenjak Aye masang behel kagak bisa mingkem, Po. Iya. Coba sini. Tuh, Iya, lihat behelnya tuh. warna pink lagi. Heeh. Oh, ada mutiaranya. Tapi kagak kayak behel kuda kan, Po, ya? Kagak. Gimana sih, Cantik kagak sih? Ya Cantik ampun. bener. Ayo sempet kagak pede, Po, soalnya banyak banget nih kalau ya makan ya cabai pada nyelip di kiri. Eh, ya Allah, kalau gitu kagak usah makan aja. Ih, lah ampun tuh kayak kurusan apa gimana? Hihihi. Ternyata Po Jamila lucu ya. Hihihi. Ampun, ayo ngefans bener. Ya Allah, Ayo juga senang punya fans kayak Empok. Eh, ngomong-ngomong namanya siapa? Ayo namanya Rosalinda, Po. Iya, udah kayak Lah aja. iya, keluarga Ayo mah namanya keren-keren, Po. Oh, masa? Lah, oh. Po, ayo udahan dulu ya, Po Eh, ya. mau kemana? Ini ya ampun, ayo mau perawatan dulu ya. Ya Allah, Iya. iya. Kapan-kapan ketemu lagi ya, Po ya. Iya, jangan lupa makasih di-upload banyak. videonya. Iya, Jangan siap. lupa ya. Iya, Empok Rosalinda, Anyamor ya. Aduh, cantik bener no teman-teman, niat bener pengen dimasukin YouTube, sampai behelan segala warna pink, ada mutiaranya lagi.